Helo a croeso nôl i ail fideo Minecraft Cleo Dim 7. Yn y fideo dwytha es i allan i chwilio am anifeiliaid ag dwi wedi colli tŷ fi. So beth dwi'n neud wan, dwi jyst yn mynd am ben coedan, trio gweld dwi'n gallu gweld darn o pren. Dwi'n gweld y fan 'co. Darn o pren yn yr awyr ac cofio nes i wneud hynna yn y fideo dwytha. So wan, dwi eisiau mynd i tŷ fi a cadw'r pethau ac mynd i mainio. So, wan da ni yn mynd i fama, gobeithio bod fi'n mynd y ffordd iawn. Ynddo. O, dwi'n cofio dod dros yr afon i chwilio am y ddafad. So, hyn yn mynd i gymryd eitha hir. Dim hynna hir. A dyma ni di cyrraedd adra. So, fyny'r grisiau. Mae'n chael allan mae'r drws ffrynt. Methu ffeindio drws ffrynt. Iawn. Oce, okay, dwi wedi cyrraedd nôl yn y tŷ. So, um, na i reid uh, hwnna fanna. Oce, okay, mae yna dau sapling, mae hwnna'n mynd yn gyflym. Na i reid y dau pren fanna. So, na i reid... Na i neud gwely'n barod. A na i rhoi y gwely yn fanna. A fi'n rhoi y gwely, dwi'n methu rhoi hwnna fanna, so... So mae'r gwely fanna. Wan, dwi am gadw, wel na, cadw lledar, hwnna, e, dwi angen rhaid y bwyd yn yr ffwrnes, so dwi angen cadw hynna fama. Diolch map am helpu fi. Hmm. So, na i tynnu hwnna allan. Rhoi bach hwnna fa... Na, rhoi hwnna i hyd fanna. Rhoi y bwyd fanna. So, mae hynna yn mynd i fanna fan. Um, Dwi'm yn gwybod be i wneud. Os oes fi wneud... Iron pickaxe efo 3. Neu iron sword efo 2. Dwi ddim yn gwybod. Um, dwi'n meddwl na wneud iron pick a cadw hwnna fatha un os mae'n argyfwng. So, um, mae hwnna'n mynd wan, so mae hwnna'n efo cobl a hyn. A wneud yr iron. A cadw hwnna fan'na. So mae'r bwyd dal yn coginio. Wedyn... Oce, mae'r bwyd yna'n gorffen coginio. So, na i gadw'r bwyd yna fan'na. Jyst rhaid cofyn bod fi'n dod yn ôl. Yn llwgu. Eisiau lot o wartheg ag moch ar y ffordd, beth dwi'n gofio. So, eich mae eisiau'r pick ag yr axe. Dwi eisiau cofyn. Mae gadw um, y cooked chicken ag na rhaid yr Pork chop yn y gist hefyd. Mae yna ogof lawr fanna, so tra mae hwnna'n coginio, dwi am fynd lawr i sbio ar yr ogof. Dwi'n gwybod os yna ogof, di o'n jyst twll. Mae yna un ochr yn ogof, so gan i weld. Fi neu mae 'na dafad yn fan'na. Mae 'na ddafad yna. Hmm. angen torch. Och, na. Gynna fi yn ôl yn tŷ. Sy'n gwneud bach o torches. O ia, hwnna di'r ogof sydd yn edrych o dda. O na, hwnna di'r wal sy'n edrych o dda ogof. Ia, yeah. wal sy'n edrych o dda ogof. O, hwnna di o. So, dwi'n meddwl bod hynna wedi gorffan. Do. Hynna nôl yn y gist. Ond na i gymryd y pren. Gwneud hynna. Wan, dwi'n gwneud hynna. Ag bach o torch coal. So, un... Sgynna fi ugian o dorches. Um, be arall o'n eisiau gwneud? Eisiau nghofio. So, gyda fi 20... Oce, okay, gyda fi 32, hanner stack, fe ran hyn digon. Be arall o'n eisiau gwneud? Rhaid cadw, yeah, cobblestone pick. So, dwi jyst angen sortio hyn. 32 o heina. Bwyd. Pick. Gyda fi bwyd hefyd. So, dyn ni... Um, Dwi'm yn gwybod beth ddylswn i wneud, chwilio amdan ogof neu mynd um, just mynd lawr y ddaear, just mynd neu twll yn y ddaear. A ni weld fama. Heb dwi'n meddwl na beth arall tu ôl i'r ddafad na. Dwi'n siŵr. Na, dead end fel sa. Pobl yn dweud, dead end. So, rhaid ni fynd i chwilio am ogof arall. O'n i'n... A fanna fyd. Wel, dim dead end, ond... A fel mae'n mynd i ni, ella. Oce, so, fama. Dwi am fynd lawr i Mae'n iawn. Gobeithio nhw'n mynd lanio mewn rhyw fath o ogof ella. Neu, ddech chi'n gwybod be? Dwi'n meddwl eisiau mynd i chwilio am ogof. Mae'n rhaid ma rhaid bod un, bod 'na un yma. Wrth gwrs bod 'na un yma. Sbiwch. Syth. O, gobeithio fy'n ogof o'n mam. Iawn. Waw. O, dyma os... Yes! A no. Y ddau. Kind of. Herwydd mae yna ravine fama. Ie. Yeah. Um, dwi ddim eisiau mynd lawr fanna, so... Na i gael yr iron fama o'r wal ac mae yna bach fanco ac dipyn bach ar wal yr ravine, so rhaid fi fynd um, Gael prenia a mynd ar draws y ravine. Gael yr iron fanco. Nid i eisiau ni ffeindio ogof arall. A mae'n bach o angle. So pan da ni'n mynd nôl fyny wedyn, gawn ni fynd i nôl hwnna. So lle ni wedi gweld hwn da? Mae'n rhaid o fanna. Fama. Oce. Um, cyn i fi rhywbeth arall, dyma lai ar draws fanco. I... Wch. Bron a disgyn fanna. So, all ti'n shiftio. Pwsiad y right stick i lawr. Mae'n neud yn siŵr bod fi'n mynd disgyn. A na i jyst rhoi hynna fanna ar gyfer mynd i yma a torri yr iron. So, gobeithio yna lot yma. 5, 6, 6. Um, dim yn rhy ddrwg. Ac da ni ddim yn shifftio. O'n i'n meddwl bod fi, ond yn amlwg bod fi ddim. Ac dwi wedi disgyn fanna. Ac dwi yn sownd yn fama. So, dwi'n meddwl na ni adael y fideo fanna a na ni weld chi tro nesaf.